Przyglądamy się dziś danym z Centralnej Ewidencji Pojazdów i Kierowców. No wiesz, z CEPiK. Tak, lata 2014-2024. Dokładnie. Chcemy zrozumieć, co właściwie dzieje się z wyrejestrowywaniem pojazdów w Polsce. Jakie są trendy, no i co mówią te najnowsze liczby. Bo słyszałam, że mogą być, zaskakujące. Oj tak. Dobrze, rozłóżmy to na czynniki pierwsze. Jasne. Zobaczymy główne przyczyny, dlaczego auta znikają z rejestru. Złomowanie, wywóz za granicę. Ale też spojrzymy szerzej, na ogólną liczbę zarejestrowanych pojazdów. Bo tu, zwłaszcza na przełomie 2023 i 2024, wydarzyło się coś naprawdę, dużego. Okej, zacznijmy od tego najczęstszego powodu. Dane CEPiK mówią jasno, demontaż na wniosek. Czyli po prostu złomowanie. Tak. I to są, ogromne liczby, setki tysięcy rocznie. Zaczynaliśmy od jakichś 350 tysięcy w 2014. Był moment, że nawet 500 000 przekroczyło, prawda? Koło 2017 roku. Tak. A w 2024 to nadal prawie 390 tysięcy. Więc widać, że to jest główny sposób na pozbycie się starych aut. Ale jest też ten drugi demontaż. Demontaż z urzędu. Tak. I to też nie są małe liczby. Często ponad 100 tysięcy rocznie. W 2024 na przykład 112 tysięcy. To sporo. Co tutaj jest fascynujące, to skala tej interwencji urzędowej. To pokazuje, że administracja, systematycznie próbuje czyścić ewidencję z pojazdów, które pewnie od lat już nie istnieją. Takie wraki albo porzucone gdzieś. Dokładnie. Albo z jakimś nieuregulowanym statusem. Ale dobra, spójrzmy na inne przyczyny. Bo tu robi się naprawdę ciekawie. Kradzieże. O tak. Liczba wyrejestrowań z powodu kradzieży wyraźnie spada. W ciągu dekady z ponad 11,5 tysiąca do, niecałych 7 tysięcy w 2024. Prawie o połowę mniej. To prawda. Trend jest zauważalny. Czym to tłumaczyć? Lepsze zabezpieczenia. Złodzieje się przerzucili na coś innego. Trudno powiedzieć tylko na podstawie tych danych, ale spadek jest faktem. Co innego wywóz za granicę. A właśnie, co tam się dzieje? Tam to jest sinusoida. Mieliśmy rok 2018, gdzie było ledwie 17 tysięcy takich przypadków. Malutko. A potem nagle w 2022 wystrzał do ponad 125 tysięcy. Wow, skąd taka zmiana? No właśnie. A potem w 2024 znowu spadek do około 60 tysięcy. To sugeruje, że ten segment jest bardzo wrażliwy na jakieś zmiany, może rynkowe, może podatkowe. Albo dostępność aut na rynku wtórnym. Być może. Duża dynamika w każdym razie. Ale wiesz co? Wszystkie te trendy wydają się, blednąć przy tym, co się stało między końcem 2023 a końcem 2024. Tak. Ten główny punkt. Z rejestrów zniknęło ponad 5,7 miliona pojazdów. Słyszysz? Milionów. Tak, ogromna liczba. I jednocześnie spadła liczba pojazdów archiwalnych o 6,4 miliona, nieubezpieczonych o 5,7 miliona, a tych bez ważnego przeglądu aż o 6,7 miliona. To jak jakieś trzęsienie ziemi w statystykach. Co się stało? Przyczyna jest bardzo konkretna i w sumie prosta. To nie rynek, to ustawa. Ustawa. Tak, ta z 10 czerwca 2024 roku. Ona automatycznie wygasiła decyzję o rejestracji pojazdów, które przez co najmniej 10 lat nie miały ani ważnego OC, ani badania technicznego. Czyli te słynne pojazdy duchy? Dokładnie. Cwany martwe dusze. Ta ustawa unieważniła ponad 7,1 miliona takich rejestracji. Jeśli połączymy to z szerszym obrazem, to była po prostu gigantyczna administracyjna operacja czyszczenia CEPiK. Wow. Czyli lata danych były, trochę niemiarodajne przez te duchy. W pewnym sensie tak. Te wpisy zawyżały statystyki i, nie odzwierciedlały realnej liczby aut na drogach. Więc co to wszystko oznacza? No właśnie. To znaczy, że ta jednorazowa akcja prawna kompletnie zmienia nam perspektywę. Porównywanie ogólnej liczby pojazdów, zwłaszcza między 2023 a 2024, bez świadomości tego wielkiego sprzątania jest po prostu... mylące. Dokładnie. Trzeba o tym pamiętać. Czyli można założyć, że te obecne niższe liczby ogółem pojazdów, tych bez OC, bez przeglądu, są teraz dużo bliższe prawdy. Tak, można tak ostrożnie przyjąć. To jest obraz bardziej realny. Okej. Czyli podsumowując, mamy te w miarę stałe trendy w przyczynach wyrejestrowania, dominuje demontaż, spadają kradzieże, eksport fluktuje, ale ta największa zmiana w danych, ta w 2024,
To nie rynek, tylko administracja. Usunięcie tych milionów martwych dusz. To jest kluczowy kontekst. I to daje do myślenia na koniec, prawda? Mhm. Skoro w tak ważnym rejestrze jak CEPiK, no bądź co bądź, fundamentalnym dla państwa, było ponad 7 milionów nieaktualnych wpisów, takich duchów. To ile podobnych może się kryć w innych dużych bazach danych? No właśnie, w bazach, na podstawie których opisujemy nasz kraj, społeczeństwo, jak bardzo takie martwe dusze mogą zniekształcać obraz rzeczywistości, który na podstawie tych danych budujemy. To jest bardzo dobre pytanie. Coś do przemyślenia dla nas wszystkich.